Ba, train de phaima balok kha. Train no koita daba tong, gorina phaima se. Si siya kun nang kha. Are, tini se gori nai nang. Koi na mo, sai me ta koita tong. Nung kha de, nung ba ang hai no siya. Tereng khe to. Nung Kungkila para ni Kobita ya da? Nung Kobita de wngkha? आप क्या बोल रहे हो? मैं कुछ समझी नहीं। Hello, khajani mare kiching song so bhai tongmai norok. Kha khayo norok jotono kaham tongna hinwi. Channel o kwtal phaikha hwnkhe subscribe khai all o select khlai nadi. Hinkhe title tei thumbnail nugwi no saimankha tini ni lifestyle video sabo wngnai. Hinkhe tini ni lifestyle video wngkha Sopon Mohan Tripura ni lifestyle video. Hinkhe chwng puila no saimani bini real name tamo, hinkhe bini real name wngkha Sopon Mohan Tripura. Aboni pore chwng saimani bini nickname eba lobwi ringjakmani bumung tamo hinkhe Kiting. Hinkhe aboni pore chwng saimani bini date of birth ba hinkhe achaima salmari hinkhe 12 tarik 2 mas 2001 o achaio, hinkhe bini present age wngkha 19 plus. Hinkhe aboni pore chwng saimani bini kami eba village ni bumung Monu Longtrai, hinkhe aboni pore chwng saimani bini district hinkhe bini Dholai Tripura. Aboni pore chwng saimani bini qualification, hinkhe bini qualification second semester, hinkhe college ni bumung hinkhe Longtrai Valley. Hinkhe aboni pore chwng saimani bini hobbies rok tamo tamo eba bini muchungma rok tamo, hinkhe bini muchungma rok hinkhe YouTuber wngnani belai khe hamjakgo chini takhuk Sopon Tripura. Hinkhe aboni pore chwng saimani bini family member o koijona tong eba bong nogo koijona tong, hinkhe bong nogo soijona tongo. Phadi hinkhe chwng saimanai bini favorite food tamo, hinkhe bini favorite food wngkha gudok tei tokbukur chanani belai khe hamjakgo chini takhuk Sopon Tripura. Hinkhe aboni pore chwng saimanai bini religion tamo, hinkhe bini religion hinkhe Hindu, hinkhe aboni pore chwng saimanai bini favorite color tamo hinkhe kuphur, hinkhe aboni pore chwng saimanai bini favorite actor and actress Bollywood tei Tripura ni, hinkhe Tripura ni hinkhe Nadosha Reang bai, Nadosha Reang tei Gobin Reang, hinkhe tei Bollywood ni hoite hinkhe Karishma Kapoor bai tei Ajay Devgan. Bini pore chwng saimanai GF ni tong kwrwi kwrwi, hinkhe bini GF ni bepar o bo kunu saliya, abo personal khe tonina muchungo, hinkhe norokni chubachu nango, hinkhe video no like khaidi, comment khaidi, tei share khaidi, tei subscribe khaidi, hambai jotono.